au keke. Ko e fahu o Naomi Siwengalu. Ko fatai salenda. Pera pau te toi ai hono hingoa ki mua ko fatai fustua. Ko ia ko e fahu ia o Naomi Siwengalu. Pea kuhiki aki ai keke a Naomi Siwengalu. Ai fala paongo tolu ngokumi. Fala tui paongo ua ngokumi. Pea ku aufi akia e lau nimba. Pea ko hiki oi keke. Ko hoa kie. Wala to onga. Pea mohono kato alu. Ko koloa kotoa ko ia. O kuuia he tahine fahu oi ahoni. Ko fatai selenta. Whakarerea mai mua. Na whaaki. O tupu atu ki tafa aki. O kai ke uwhie mau ke mou ta'alunga aki na mangau ngau. Ko ele mau te utoki hoko ke mea hono ua. Koi koloa hono wa. Koi koloa ia e whaifekau na ne lotu i aho o Naomi Siwengalu. Wesley ta au fatua koi. Koi wala lotu i o Naomi. Koi wala to onga. Ko akie. Pea ko hono nofoanga hono lotu i. Koi whala paongo tolu mokumi. Pea oku aufi akia angatu lau nima. Oku yai mohono katoalu. Pea oku ai mohono puha. Oi whaife kau koi sila. Koi paanga e tahafi. Koloa kotoa po ia, koloa ia ai whaifekau na ne lotu i aho o Naomi Siwengalu. Wesley tau patua koi. O mea mai o mao atu. Mole atu tako o kehe pe sila o kuiai pe moi puha na o steu ia he matu atangata whangawhae a Naomi malo ko koloa ni hono tolu te tau hoko atu ki ai ko koloa ko ni o kuia e fine mui e fin motua ko Stephanie Taulama
Ko te pita ulanga, ko tamaya atonga. Neongo kua more atonga, ka kotonga na ne whakahingoa a Naomi koe o tau pefte iahe ahona. Ko ia nai loto lelei pea a taina e whakakoloa a Tefni. O kuhiki akia e whalapaongo o wanoa, au fiaki e ngatu launima, pea kuhiki akia e kekea e kie tonga whatwha, pea mohono kato alu. Koloa kotoa koia, a Tefni taulanga, koe whaka heke ia a taina. Kokoloa ia se tua talahi o vahenga loku tonga, leka haumono. O i whala paongo ua mokumi, au fiaki e ngatu launima, hiki ake ki e tonga whatwha, pea mohono kato alu. Koloa kotoa koia, se tua talahi o vahenga loku tonga, leka haumono. Malo, ko tau heke, ko ho ka teni ke na whaki ko whakalangi o yako anami. O whaki a ki e whakape na whakalangi me tonga, ko fine, pia mokalo siwe ngalu. Ko lahi tahaya e tamai a Naomi siwe ngalu. Ko whala paongo ua ngokumi, au fiake ngatu launima, hiki ake ki e tonga whatwha, pia mohono kato alu. O kuu ia fine. Koe whalangi o noho ko. O kuia i alawaki. Koe whalangi koe ni, koe whalapaongo ua ngokumi. Awhi ake fuatanga. Whamolu aki ai. Fatua marere. Pea mohono kato alu. Koia koe koloa koia o kuia i alawaki. Koe whalangi. Thank you.
Ia Reverend Maria Posi Wengalu. Ko e fala aufi. Fala aufi. Ko ia koloa ko ia hau kiloto na to e tuku atu ia ki tafaaki. O kuia ia Reverend William Halai Fonua ko fala paongo wango kumi afya ke fuatanga ko loa ko ia ke fai fekau ko William Halai Fonua ko whakalangilangi o noho ko o kuia he tale kita e ako ko tungau e ako whakaristiane a wahenga lotonga moala manoa ko e whala aufi. Ko whakalangilangi o noho ko kuia e whai whekau whakawahenga e se ase o meskoti. Se astonga tau taina meskoti ko itiriami sikahere ko e whala aufi. Whakalangilangi ia koe ni. Ko e whakalangilangi o kuhoko o kuia he se tuata e whaianga lotu o pitu ila ko Wesley Vailea Wesley Vailea ko e whala aufi. Ko whakalangilangi o kuhoko o kuia he matapure ia mau kakala ko whala aufi. O kuia e se tuata koe ni a whea fila o wahenga lotonga tupo utahi.
kuia he fine eiki kui anao mi o kukei mo ui o kuneieni o kula e alaui ko e fala aufi. Ko mea te hoko atu ki ai e iai e ngahi ta o lunga e whai pe e toki whai pe ngahi ta o lunga ia anai ka koe hui kuloto e ataina ia ke ui atu e ngahi mea kone teu teu koe tuku anga o e ngahi ta o lunga koe ni ko ia koe ta o lunga ulu aki koe ta o lunga e whanau koe atiri whanau atiri mo Ameria pe koe ta o lunga koe ia o ku foakia ki he whaku koe o tiri kia maafu te hoko atu lewa ki e kawa iyo koe fine motu ani e osia ke familia osione koe foakia ke koe kawa mohono mara foakia ki e famili tamai koe asione aya koe ko ofa palauni ka koe koloa koe fala pao mo ua mo kumi afi ake launima mo hoa kie koe mara toonga koe koloa ia o kama o Naomi o kuia ofa palauni koe wala e whae huki o whakia ki e whahu e whangawhae tangata koe a Naomi aya ko maafu mahina koe ki e tonga whatuwha whangamolu ake ngatu launima koe koloa ia koe wala ia whae huki Wakia kia maafu mahina. Me ai ko pe nao mi o fai mai ta lunga ki aki motor. Ko ia e ulua ki ave mai kaka nao mi ke ne fai ne ki lea. Tapu mo e whanau aho eki, tapu mo lawaki mo haamatapule, tapu mo e whawhikau e sle tu a koe, ma le pōsu he ngalu, wiliami halai whanua, pea mo haataki lotu, ka ata mo oku ke whai halea whakamalo. Oku o whakamalo ki he otua mafi, he tahi kua whai mai, ma aku he tau e uataha na aku whanonga mai ai. Pea oku o whakamalo whoki ki he ene tokoni i au he whenga ako na e whai. Oku o whakamalo ki he whahu, whatai slender, iho o mea mai ki whakalangilangi i ai whine motua mau lalo koe ni. Whakamalo whoki ki a whine mo kalosi he ngalu, ho o motuku e ngahi whatongia lahi ka mo wholau mai ke tau kaunga whiwhia mo au he angoni. Whakamalo heni ki he whamili mo kainga e kuta mai, pehe ki he whamili mo kainga e kuwha e, he ngahi tokoni kotoa pē na a mo whai ma aku o au mai ki he ahoni. Whakamalo heni ki a leka haumono mo tale kita potu ngau e ako whakakalistiane,
Mo kainga lotu ho'o mau tokoni mo paupau ma aku mo hoku family. Whakamaloa atu ki he kautaki mo patungawe talabau a Fairfield, ho'o mau lava mai he ahoni ke tau kaunga whiawhia whakataha. O ko whakamaloa whaki ki he ekuongo matua, sione mo taina suhingalu, he tahi mo whalei mo ofalahi kua mo whai ma aku talu hoku whanau i. Whakamalo ki hoku te hina milika mo hoku tonga ane a whine he tokoni kotoa pē na a mo whai ma aku. To my work colleagues and my friends, I know some of you have to leave soon. Thank you so much for coming today. It means a lot to me and my family. And I hope you guys enjoy the rest of the night. Whakamalo atu ki he tokotaha kotoa pē, kua maulava mai nei Tonga, New Zealand, Brisbane, Melbourne, Newcastle, Broken Hill, ke tau kaunga whiawhia he ahoni. Koe kololia mai whakawhetai o ku tau awe kotoa pē, ia mai eiki. Pe o kua whakatawangi ke tau mau haahu whiawhia mo melino. Lewa e whakahohaa ka tātatau aku. Malo, e tau hoko atu ke tālunga, koe whala tau olunga, o Naomi koe whala whihu uango kumi, awhi aki e lau nima. Pea kohono teki koe paanga e tahawhi. Ko ia koe koloa kotoa ko ia, pea mohono teki o whoaki pe ia ma ai whahu o Naomi i he ahoni. Whatai salenta. Koe whakalangi ia na whai whanau akiri. Malo. Koe whanau a makafutu. Koe whakafofonga e nei whanau a makafutu ne onko ne pekia ka ulu o whakia ke ulu motua koe tamai sai losi kafa. Koe whala whihu ta nima au whi monu fuatanga. Koe whakalangi koe ni koe whala ta olunga koe ni e whanau ia a Isileli. Koe ni o ku asia heni ke ufai te riha pe au pe kohai e whoaki ki ai. Aia, o whoaki a kahila ki tapana. Koe ia koe o kune fie mau e mea koe ave kahila ki tapana. Whai mo ngau e pisila, koe whanau e ni a mone. Whoaki ia ki e iufu a reotsia. Whiawhila, koe whala whiu ta nima mono au ki koe whatanga. Ka taki i hau ki loto ka alu ki tua. Reotisia, whaken mai iufu. Whanau ia a amone. Koe whanau koni o kou whakalau atu, koe whanga whae tangata ni a Naomi. O nau si whai whatongia ke whakalangi ia aho Naomi. Koe ni whanga whae tangata kotoa he. Whanau a sione si kahere. O whakia mai se aso pitu ila, koe whalafihu tahanima awhi ake fuatanga. Se aso pitu ila, whalafihu tahanima awhi ake fuatanga. Pea koe sisi taha ni he whanau ko kantiteiti. Aia, ko si whanau ni a kantiteiti. O whakia ke punake koe, na ne whau e ta olunga koe a Naomi, ko whane kawai whiawhi. Whalafihu tahanima awhi ake fuatanga. Whakamole atu koe lava e se kuki whatongia. Kaya i harea na whakatua, ko kore ke uhu whanga pe i halawaki. E ne me ai ni he ahone. Tua au whaka.